tagasi . tõuse ja sära . anna endast kõik . kes on tegija ? sina . ja pea meeles , hirmu jaoks pole ruumi , kui su süda on täidetud armastusega . nüüd mine ja too meile uus ema . kui panused on kõrged , kingi Karp Kalevit . Karp Kalevi uusi musta sõstra või maasika jogurti täidisega šokolaadikomme .